Tere! Mina olen Johanna-Kadri Kuusk ja need on möödunud nädala kõige olulisemad uudised. Nädal algas teatega, et endine pangandustegelane Aivar Rehe on kaduma läinud. Mitu päeva kestnud otsingud ei kannud vilja ja politsei hakkas juba kahtlustama, et kadumise taga on kuritegelikud põhjused. Kõigile ootamatult leiti Aivar Rehe surnukeha kolmapäeval tema enda koduhoovist. Nii mõnigi ütleks, et see foppa on kivi politsei kapsaaeda, aga politsei endal süüd ei näe. Me lähtusime esmaspäeval otsinguid alustades infost, mille lähedastelt saime. Meie andmetel oli ta kodust lahkunud, põhjendab Põhja Prefektuuri operatiivjuht Valdo Põder. Õhtulehe poole pöördus murelik Vladimir, kelle sõnul käivad Eestis turistiviisaga tööl Vene Föderatsiooni arst. Ehkki lühiajaline töötamine oli korduvalt Eestis käinud arstil registreeritud nii nagu peab, ilmnes lähemal uurimisel, et meditsiiniteenuseid osutavas hea tunde MTÜs on midagi ikkagi nihu. Venemaalt pärit tohter töötab Eestis turistiviisa alusel, on Vladimir pahane. Patsientide ravidokumente ei allkirjastata ning tasuda palutakse sularahas. Eestis on tegevusloata tervishoiuteenus osutamine kriminaalkuritegu. Terviseamet lubas antud asutust lähemalt uurida. Reedel vastu laupäeva möödus Estonia hukust 25 aastat. 94. aastast saadik on juba katastroofiga seoses ilmnenud erinevaid vandenõuteooriaid. Mitte ühtegi neist ei ole suudetud tõestada ega ümber lükata. Kuid 3 aastat tagasi tekkis juba lootus, et äkki on laeva hukuga levinud vandenõuteooriatest üks kinnitust saamas. Estonia teise tüürimehe Tormi Ainsalu surnust ellu ärkamine tekitas palju saginat tema kodukandis. Lõpuks aga selgus, et teda mängis kodusaarel hoopis pikalt Lapimaal elanud sugulane Tarmo Ainsalu. Nimed on kirjapildilt niivõrd sarnased, et Kelmil oli lihtne jätta endast muljet kui Estonia kadunud tüürimehest. Siit see suure potentsiaaliga vandenõuteooria alguse saigi. Nädala vahetusel selgus elukeset linna staari Daniel Sepa kohta üks kohutav tõsiasi. Noormees mõisteti vangi oma elukaaslase kallal vägivallatsemise pärast. Sepp oli oma naist põhiliselt erineval moel lämmatanud, kuni selleni, et ühel korral ei suutnud neiu pärast lämmatamist isegi vett alla neelata. Sepp tegi Facebooki pika vabanduse juhtune kohta, kus ta tunnistas, et ta seda elukaaslast siiski väga armastas. Lõpuks pani noormees oma Facebooki konto üldse kinni. Möödunud nädalal toimus ka telemaastikul pisike skandaal. Vahur Kersna oli pealtnägija sünnipäeva puhul kiitnud oma kolleegi Mihkel Kärmast selle puhul, et too ei tee lugusid nii nagu tehakse kuu-uurijas. Loomulikult aktiveerus selle peale Katrin Lust, kes end puudutatuna tundis. Öelge, miks on vaja isegi rahvusringhäälingu sünnipäeval õelutseda? Miks on vaja kogu aeg võrrelda, ära panna sõnadega, kedagi madalamale latile suruda? Kas kõik need inimesed, kellele ma päevast päeva ette jään, ei mõista, et ma ei soovigi olla ei pealtnägija ega keegi muu? Kirjutas Lust sotsiaalmeedias. Need olid möödunud nädala kõige olulisemad uudised.